21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zaten nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawngchimnak kan thawk ṭhan la. Chin ramkulh mizapi vengtu phu riat tonbiaruahnak an ngei. COVID-19 zawtnak a tlau hnu Thailand ram chawlehnak a ṭhangcho ṭhan. Sac sangpalawng dot hnih a simi cu bomb kah a ton hnu in Ayawati tiva kam i a ummi khua hna an duah hna. Kumkhat chungah CDF Mindat hriamtlai phu minung 46 an nunnak a liam. Chin ramkulh chung kahdohnak a tamnak hmunhma pawl telh in peng tam deuh ah 2022 2023 cacawn kum caah sianginn pawl cu June nikhat ah on khawh ṭhan ding in sac nih timhtuahnak a ngei tiah theih a si timi tlangtar pawl kan chim la. Chin ramkulh Tidim le Tonzang peng mizapi vengtu phu riat cu Zomi Hluttaw palai panga hruainak in May ni 15 ah tonbiaruahnak an ngei hna tiah thawng kan theih. Tonbiaruahnak ah aa tel khomi phu hna cu CDF Hualngoram, CDF Tonzang, CDM Siyin, LDF New Haimual, People Defence Army PDA, PDF Zoland, Zokam Army le Zomi PDF hna an si i suimilam pathum rau biaruahnak an ngei hna tiah theih a si. Tu bantuk i tonbiaruahnak an ngeihmi kongah nawlngeitu pakhat nih a biapi bik cu pakhat le pakhat i theihthiamnak um ding in le i kahsualnak um lo ding in pehtlaihnak ngeih ding in a si. Tuan ah pehtlaihnak ṭha a rak um lo caah phu khat ralhmun a ser cun a dang phu nih a thei lo i sac ralkap phu ah ruah in kahsualnak hna a um. ZRA tel ding ah lam tampi kan i zuam lio a si tiah a chim. COVID-19 zawtnak a tlau hnu Thailand chawlehnak a ṭhangcho ṭhan. Thailand ram ah pulrai rikhiahmi a zor hnu thilkuat le khualtlawnnak a hung ṭha ṭhan i ramchung chawlehnak cu thla thum chungah 2.2% a hung kai ṭhan. ASEAN ram i chawlehnak lei a ngan bik pahnihnak simi Thailand ram cu kum fatin tuaktan sawsawhmi ah khualtlawng mileng nuaih 40 deng an si nain pulrai lio ahcun khualtlawng mileng an um lo ti tluk in an tlawm i 1997 kum Asia chawlehnak pulrai hnu ah a niam bikmi chawlehnak lei tlaknak a tongmi an si fawn. Asinain khualtlawnnak lei ah aa hngatmi siangpahrang uknak simi Thailand ram cu tuthla khualtlawnnak ah COVID-19 cheknak ding i a herhmi le COVID khamnak sii aa chun cangmi khualtlawng mileng hna ca i rikhiahmi a zate ti tluk in an dorh ṭhan cang. Thil kuatnak lei cu a ṭha cang. Khualtlawnnak lei ca zongah a herhmi pawl an dorh ṭhan caah a ṭha ve cang tiah Danucha Picha Yanan nih a chim. January in March thla tiang thla thum chung chawlehnak ah 2.2% a kai i nikum ahcun 1.1% lawng a si timi he cuai an thlainak kong a chim. Pulrai chung 2020 ah ram i chawlehnak cu 6.1% a ṭum. Ukraine cu Russia nih a tuknak ruangah le China i mioh hna cu lockdown an tuah ruangah chawlehnak a fummi nih Thailand ram chawlehnak ṭhanchonak lei a donh venak kong a chim chap. Ukraine nih a bik in non pawl a kuami ram a si i raltuknak ruangah Thailand ram lei hlan bantukin a kua kho ti lo. Thailand cozah nih non ngah ṭhannak dingah Saudi Arabia in thil lak khawhnak aa zuam lio a si. Kumkhat chungah CDF Mindat hriamtlai minung 46 an nunnak a liam. Hramhram uknak cu hriamtlaihnak in doh a si hnu kumkhat lengah Chinland Defense Force Mindat in hriamtlai minung 46 nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah theih a si. Kahdohnak ruangah a nunnak a liammi CDF Mindat hriamtlai hna an min cu CDF Mindat in biachimnak nawl a ngeitu Salai Mang Aung nih May ni 16 ah a langhter. A fekmi nan zumhnak he hmai nan kalmi dohthlennak lam cungah peu lo le ding tein kan rak pehzulh ko lai kan hawile hna tiah Salai Mang Aung nih a chim. CDF Mindat hriamtlai 46 cu Chin ramkulh Mindat peng chung kahdohnak ah 2021 May ni 33 in 2022 May ni 2 tiang ah a nunnak a liammi an si. Chin ramkulh ah sac ralkap pawl hriamtlaih in dohthlennak tuah a si hnu kumkhat leng ah sac ralkap a thong leng an thi ve. Cu chungah Mindat khuachung ah 300 hrawng an thi tiah CDF Mindat hriamtlai pakhat nih an khawmhsuatmi cherhchan in a chim. A hnu bik Matupi in Mindat lei ah a kalmi sac ralkap motor thluan cu CDF Mindat nih an kah lengmang hna. Ceuṭhu ah a kal dingmi cu motor thluan hmai a zohpiaktu ralkap pawl cu CDF Mindat le phukomh hna kahdohnak ruangah a thimi an tam. Cucaah CDF Mindat ruangah sac ralkap 400 leng a thimi an si cang. Cun May ni 16 thawk in sac ralkap cu hriamtlaih in kan doh cang hna lai tiah biakhiahnak kan ngeih hnu ah khua cu kan chuahtak tiah Salai Mang Awng nih a ṭial. Tuni cu Mindat khuapi kan chuahtak ni, a nunnak a liammi kan hawile caah kan ngaihchiatnak ni a si tiah a chim. Chin ramkulh chungah kahdohnak a tamnak hmunhma pawl telh in peng tam deuh ah 2022 2023 cacawn kum caah sianginn pawl cu June nikhat ah on khawh ṭhan ding in sac nih timhtuahnak a ngeih tiah theih a si. Kahdohnak a tamnak Mindat peng chung zongah sac nih high school on ṭhannak ding in timhtuahnak a ngeihmi hi mipi pawl khamnak caah hman a duh i a si lai tiah CDF Mindat Brigadier General U Thang Chum Phei nih Chin World ah a chim. Zeizong vialte hi ningkhel te a si cang timi kha langhter a duh. A taktak ahcun kahdoh a fah lioah khuapi chungah zeitik caan paoh kahdohnak a chuak khomi a si. Sianginn hna on ṭhan in khamnak caah an hman duh i a si lai tiah ka ruah. Sac kuttang ahcun salfim cawnnak a si tiah an fale sianginn a ap duh lomi an um bantukin cheukhat nulepa nih an fale sianginn kaiter a duh cangmi zong an um tiah theih a si. Hakha khuami pakhat nih atu bantuk ramkhel a ṭhat lo lioah pakhat le pakhat kan harnak aa lo cio lo. Cheukhat hna ralzaam dirhmun in an um lioah sianginn on ding a si rih lo. Fa ka ngei ko nain ka kaiter hna lai lo tiah Chiwol ah a chim. Minṭet peng mipi uknak phu hna nih a luancia kum in khuate kip ah fimcawnnak an thawk cang tiah theih a si. CDF Mindat Brigadier General U Thang Chum Phe nih sac ralkap he cun zeihmanh ṭanṭi in rianṭuan a si lai lo. Mipi zong zeitik hmanh ah sac he an i fonh lai lo. Sac rualchan cingla lawng an kai lai tiah a ruahdamh. Sac Ministry of Education zong nih a ra laimi 2022 2023 cacawn kum caah sianginn apnak cu May thla ni 26 in June nikhat tiang rikhiahnak a tuah i sianginn ap tikah tangka lak lo ding, sianginn caan hmaan tein an kai khawh nakhnga nulepa he rianṭuanṭi ding in a rak langhter. Chin ramkulh peng cheukhat mipi hriamtlai phu nih an tlaihnak hmunhma hna cun nikum in fimcawnnak an thawk cang tiah theih a si. Sac sangpalawng dot hnih a simi cu bomb kah a ton hnu in Ayawati tiva kam i a ummi khua hna cu an duah hna. Sagaing ramṭhen Kambalu peng ah sac sangpalawng dot hnih a simi tilawng pathum cu bomb ngan in kah an ton hnu in an pawng i a ummi khua hna cu sac ralkap nih mei in an duah hna tiah theih a si. May ni 16 ah Kambalu PDF nih sac tilawng dot hnih a simi hna cu May ni 16 ah Kambalu PDF nih sac tilawng dot hnih a simi hna cu 107 mm bomb kuan in an kah hna hi a si i May ni 17 ah Kambalu peng U Kinci khua cu mei in an khanghpiak hna. Tiva kam in an vun duah hin mipi hna cu motor paruk hrawng in a himnak ah an zaam hna. U Kinci khua zong zing ah an duah. Cu hnu ah Timosu khua zong an duah ṭhan fawn tiah khuami pakhat nih a chim. U Kinci le Timosu khua hi sau ngaite an kaang. Hi a kangh lio ahhin helicopter zong a cungah a zuang len tiah khuami pakhat nih a chim chap. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.